atum hai lo ma? Hai lo. Non apor nangli kopilo puji, nangli ri sangho atum nangliphan kangthum karne aphan dak nanghonglo lapen nangli hem kangsam along pen nangjoklo lasi. Kechengsi nangli lamthe kopipo? Kechengsi abang kadokave rat do-an aphan me choro iklo, lake neliphan le nangkarcho, neliphan le nangpathe kali, lake Karbi aphansi kapathe lapen Karbi aphansi karcho. Jasemet pet abangke pini Karbi si kejang, litsong le kejang kali pini, Karbi si kejang pini, litsong le kejang kali pini, Karbi akhei si kerem, Karbi akhei si kerem halaso athe pini rat det thurpak kachetu pen pini laso along abang pini anuttin lamthe si chepaklang joni pen halaso abangke akiro parpikpiklo kadokave do-an aphan. Lapen lahelo Karbi kachinghon lapen kachingri angthek abang lahelo. Lasi labangso Karbi kachinghon kachingri ning isipet eklai kejong stopet lo thangnat thangnat kasiksak lapuson abangke kevangjilang apor tame ansose isi apor keme si Karbi atum kachingri isi angthek dolo pulo tangte lasi jasemet pet ke Karbi akhei atum ansose kachinghon lapen kachingri lapen ning isipet kedo chepaklanglo pulote badu akhei tame longle inchi si tame nangthi un-e lapen itum akhei aphan badu abang puta nangpinrem un-e lapen nangparem un-e. Lasi jasemet pet Karbi atum kachinghon abangsi charli nangpo, Karbi atum kachepathe si neliphan det kali. Karbi akhei komane jongsi ke lapuson akesung kepho, komane abang pu jongsi kasiksak kepho pune anuttin noi, neliphan det kali, anuttin a-Karbi pulote anuttin chetok pak arjap tak lasi nesi angtong chebilo pune Karbi aphan ber un-e, Karbi alongle kon un-e lapen labangso pirthe sining rure tik labangso akhei kevir un-e. Lapen neliphan tame jasemet pet lahai longle phelang kapajok along neliphan jasemet abang terrorist pusi neliphan abang akoi nangkipi. Halaso akoi nangkipi. Neliphan non amat ke komat abang putong neliphan akoi nangkipi ne hala abang ha neli non amat chini lang sitame neliphan akoi nangkipi abangke terrorist pusi neliphan akoi nangpilo, hala abangke jasemet pet Karbi Anglong le jok nangji lapen Karbi alongle cherai bor-i ma halabangso kachesong lake neliphan le terrorist pu nangji pu kali. Karbi akhei Sixth Schedule methang alongri along longle phelang kachehang abang pu atum si pini terrorist pu nangji pu halake Karbi akhei pusi nanglang plot chadi. Apotsi hala along halaso abangke ilitum non kevangjilang apor ansose abangke isi angtong chibi nanglang kali pulo tangte non ateng nangkelang plot abangsi halaso abang do-ik bompo. Lasi lahelo Karbi kachinghon kachingri angthek abangke pini neliphan sitame rat det kachetok kethurpak pen ke neliphan sitame ke prapjin pen lapen law and order tame isi ardi abang nangpi nangkok lapen nangjokvan pen isi avarsai abangke nang nangkoklo. Sar ningje tha, sar ningje tha. Lasi ilitum jasemet lapu keklem kedam angkang abang itum lapu chethan pon-ik bom nangthe, pini abangke jasemet pet abangke ilitum ke tongsar mong asonlo yo, kangting ra kangting aporlo, lasi dak penang arlo keklem kedam kasiksak athak pen lapuson kaprek prek alam ta dumi do-ik ping lasi apor keme ilitum chethan-ik pame nang. The jasemet pet abangke ethevetlo, Litsong Rongphar jindabad pu nangle, Litsong Rongphar long live pu nangle, Litsong Rongphar achethe pading nang pu nangle, pilum pu-i pune Karbi long live, Karbi chethe pading nang lapen Karbi pahai nang pu hala abangsi kaita itum ningje nang. Karbi amonit si nangliphan kecheng ako ke la Bengali atum si nangliphan FIR kipi pusi penang alam chethanlo sitame non social media along pini ka-viral thu abangke Karbi inut abang pusi nangliphan lamhoi kipi pusi. Ako hala abang apor si thanpo, jongsi Karbi pule Karbi arat singsaipo, lapen jongsi komane keche si jongsi case nangpi ma hala aphan Karbi arat singsaipo, hala ke chechak ding nangne. Lasi halaso abangke rat det tame cherok to lapen Karbi hijan chi-un chot a-Karbi aphan, lapen non apor Karbi atum cheber un chot aphan pune labangke non jasemet Karbi atum hala abangke lang pang pangching nangpo, hala abang pangthek nangpo, hala jasemet pet. Lasi itum ke pirthe do-an alam itum chethan-ik bom nang. Lasi penang alam dolang rat pen kachingki than nang, lasi puthot nelitum ahin pen klardak pen isi pherangke apai tame rat det pen kachingki aphan isi avarsai pen itum ri. Political pen pini involvement do pu nangli. Lake rat chari pen ajoine pensi nane pressure lapen jasemet pen atovar abang kiri pu abangsi hala abang akoi nangkipi bor-i halason theklongle hala abangke lasi rat abangsi lake pangthek pon nangpo. Nangli ri sang atum aphan kejut si pilo puji Karbi Anglong arat. Laso along abangke jasemet pen non la Edison Tokbi aphan lapuson akoi kibom do-ik lang, lasi Edison Tokbi aphan abang ta neli sonthot si alang aphan akoi kipi pon, lasi alangliphan abang tame jokvan pen padu nangpo hala abangsi neli rat det aphan patumi ri pon, alangliphan ta neliphan ardi pi sonthot si pi nangpo, lapen law and order aphan ha sonthot tang sinu isi abang pi nangpo, lapen longle phelang abangke itum abang arjap pon thip nangpo. Chok choro lo. Nangli kopisi pupo nangli? Neli kepuji abangke lalo, je ne kaiketa pubom. Nonke Karbi kehai kangtheklo lasi, kaiketa kachesong eklai vet do nangji pu atheke lalo. Ke-un-e athe ave lasi, Karbi non kachingrum. Lasi la ansose non chingrum nanglang, non ephrang evang lang ta. Chok. Nangli so-arlo ahin pen kopilo puji non laso? Nelitum puji abangke pini arni alangli Litsong Rongphar aphan kechokche pusi akoi kipisi phatek bengchok, phatek bengchok pen. Pini arni phatek along pen nangkejok ke Karbi hai-etlo pusi nelitum ning chethelo, lapen Karbi Anglong arat do-an sitame neli ahin pen message kipi kangtung atok ano ke, kedo Karbi do-an sitame non ansose, non ason thakthak chesong ansose ilitum Karbi Anglong along det longri rongpat, longle phelang along sitame, adui ahoi along sitame, akesung keboi along karjap thipthekji aphan alangli Litsong Rongphar karjap thip, ason thok, songjapo songjapi nangklangsop nanghelang pusi neli ahin pen Karbi Anglong arat do-an aphan message pi ingtung. Athema pi apot ma pulotangte pini arni ilitum Karbi Anglong along ke songjapo songjapi atum kedo ajoine si pini arni itum adui ahoi along kacharaikomdun thek angthek. Chokchorun hui ladak nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Non ladak Litsong Rongphar dak hem kangsam kachethap nang pen pini abang ke bail longpon pensi ladak ari asangho penang an atum ning karong kachipi pu asonsi ladak kethekpon long dolo, nanglitum thekpon ik longlo. Cholo, cholo. Nanglitum thek ik longlo, ladak ke-ongdung Litsong Rongphar aphan ning kachethe dak song atum lapen ari asangho atum sitame alangliphan jail pen nangjoklo pu pen ning karong kachipi lapen alanglitum dak kenelo. Longri phelang kacherai atum aphansi pini abang ke Karbi Anglong alongsi terrorist akoi kipi hala abang ke pinremlo, lapen komat abangphusi lamhoi kipi ma, lapen Karbi arat lapen dak rat jari atum komatsi kacherap hala abang atum rat atum ingsai nai lapen Karbi non apor Karbi chun chotchok che, neliphan non along along me pini nangpai apor si nephan thetsi Karbi lethotsi nangber pen hala abang itum rat det abang ke longle phelang ajoine pen lapuson alam ke Karbi aphan khan kapinrem kelang hala abang chechak nang halaso abangsi cherok tulapsi rat do-an mane choro iklo pen lam dopik lang chethan alangsi puthot itum abang abar sai abang rap pherang ke mai pen Karbi Anglong rat aphan kachingki aphan itum atovar abang choro si kadoi do-an arat aphan mai choro iklo lapen jo ingsamjin mesi non abang hem neli pini ikpo pale thu ikpo. Lalo nanglitum thek ik longlo, alangli non ladak pen kedamtong asonsi kedolo sitame ke-ongdung dak Litsong Rongphar aphan aning kachethe arat atum mate dak ari asangho atum pusitame alangliphan kangthum karne dak alanglitum aphan kangthum karne dolo, lasi ladak thik pen nangli pisi pupo nangli ria, nanglitum ajirpo lo, Litsong Rongphar non pini hem kangsam along pen nangjoklo, pisi pupo nangli? Abang ke aphrangsi abang ke Karbi Anglong arat atum aphansi choro ingtunglo. Labang ke pini nelitum longle phelang kachesongrap apinpo lo, akehai Litsong Rongphar. Non apor abang ke alangli labangso pirthe along, labangso pirthe phatek kejang along pen alomso apor alangli donanglo. Sitame rat ahirjume, rat ahirjume ajakong pen pini alangli joklo, alangli non alangliphan kelak keleng dokok apotsi, kelak keleng dokok apotsi alangliphan puthot methang ahem arit along kepesang damji aphan nelitum la nelo, lasi kadokave Karbi Anglong solangdo arat aphan kachoro kangtung, lapen Karbi Anglong solangdo arat aphan ning kepathe kangtung lahelo. Nelitum labangso longle phelang lapen ilitum inglong aso khei atum jok nangji, labangso longle phelang kachesong along abang ke nelitum arjap thipsi dolo. Lasi ning bi nangne Karbi Anglong arat atum je inut anut aphan jail ketha pen labangso kaphereji ketherji pu abang ke nelitum ephi kechiruiji atum kali, lake nelitum keklem kedam, nelitum kechokche ason ave apotsi lake nelitum arjap thipsi dolo. Lapen non Litsong Rongphar hai alangli ladak pen hem kangsam hem kethe pen alangliphan nangpabar longlo. Lake kadokave Karbi Anglong solangdo arat Karbi aphansi kachoro kangtung lapen pini neli labangso alangli a-represent pen alangli lar pen neli kadokave aphan ning aklong pen chorolo. Lapen anparta kali je non nanglitum pherangke keklem abangphu atum labangso ajakong nanglitum nangkerap pensi pini Karbi Anglong arat atum ahokpet alam chinilo. Lasi nanglitum hadak nelitum ning aklong pen longle phelang, longle phelang kachesong Karbi, longle phelang kachesong arat ahin pen solangdo Karbi Anglong jitu pherangke amei, pherangke amei kapachetak abangphu bangphi atum an hota nelitum ning aklong pen choro ingtung lapen kero pilo. Chok chorolo. Jonasing Rongphar, nangli kecheng pen ta nangli ladak penang an alam chinidun lasi pini arni nangli rijirpo lo, alangli hem kangsam pen nangjoklo lasi pisi pupo nangli? Kechengsi ke lapuson akesung ke madu aphan ta pipedet nangji lapen chetongtedet nangji pulo. Teboi phoi tame alangli Litsong Rongphar akehai aphan alangli kedamtang amen tame longle phelang alam ke methang alongle phelang Karbi alongle phelang kangbo dopik non tribal atum lapuson nangkedopik tha aron re pen nangkechibor-i lapuson dopik, laso along pen alangli arjap thi pen kachesong ajok alangliphan terrorist pu akoi koi pen alangliphan phatek tame benglo lapen ke pini abang ke do-an arat chetopet pen alangliphan pajok longlo lapen ning samlo kadokave aphanta. Lasi laso along CEM Tuliram Ronghang aphansi neli jasemet pu ingtung, lasi alangli Karbi akhei aphan nangli lapuson keber rop kelang rop abang nangli klem nangne, je bang akhei aphan un-e ong ma methang akhei aphan chelang rop lapuson nangli klem nangne. Lasi bang aphan, bang akhei aphan rai nangne pu abangsi neli kepu kangtung jasemet. Dak la Litsong Rongphar aphan abangke anut kaprek a-Karbi abangsi FIR kipi pusi nelitum arjulong, lasi ko-an ahoklo. Tame non nangli abangke CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi akoi kipipon, lasi kopi pusi akoi kipilo ma, lapen ke FIR kipi abangke anut kaprek si kipi, lasi. Akoi kipi mane neli akoi kipi pu ke neli pudam thi bone tame, kedamtang tame Dipok Dey tame alangliphan pupiklo tame lamthe ti alangliphan evoi ahe. Muna Chauhan. Muna Chauhan dalo. Alangliphan evoi ahe. Ta Karbi akhei aphan pulote panephit, panephit. Mane lapuson. Litsong Rongphar aphan abangke CEM Doctor Tuliram Ronghang si kapene pusi nangli kipuji pu ma? Lapu ke neli pudam dak un-e, athe puta pupe lapuson ke tame laso along komane laso Karbi aphan arlo pen bidi kapingkhar abang do pusi neli pudaki. Chok, cholo lo. Chok thihek pen nangli kopisi pupo, non nanglitum song klemrapet ajirpo, nanglitum non hem kangsam pen nangjoklo lasi. Pilo puji nangli? Amuk Litsong Rongphar kehai Karbi akhei hamphang apharman jok nangji. Mena longri longpat jokvan nangji pu ajoine si karjap. Labangso karjap along pini arni rat chetu pen itum Karbi alongri longpat jokvan nangji pu pensi keklem kedam, lasi pini arni abangke hem kangsam pen alangphan nang-olailo, nang-olai pen Karbi Anglong arat pu sami aning samlo, lapen labangso akachesong along abangke la Karbi lo itum Karbi longri longpat itum alongle chelongle ti abangke nelitum ke chesong bompo. Labangso akachesong abangke EM atum ta Karbi pina apot, EM atum nangther setame, bangli le nangther setame labangke nelitum ke ingri relo. Athema nelitum ke Sixth Schedule along kitab ketok aron do, halaso aron atengsi nelitum ke keklem kedam pina apot nelitum ke ingri relo. Arjap thiverpo nelitum ke. Karbi hamphang asong ke ansose si karjap lang ami, athema nelitum ke Karbi akhei aphan si karjap pina. Nelitum evi phik le nelitum bu same Karbi akhei hamphang apharman si nelitum ke karjap pina apot arjap bompo. Nelitum ke imna longri longpat joi van betik arjap thi bompo nelitum ke. Litsong Rongphar pen Edison Tokbi banghini aphan si FIR kipi pusi pu, lasi Litsong Rongphar abang bail longlo tangte Edison Tokbi abang bail longlo ma? Edison Tokbi aphan abangke non mat kerap an elang setame alangphan pusitame lason thot si rat akarjap thi pen. Athema alangphan le nelitum kachesongpi kalidet ke. Litsong Rongphar aphan le nelitum kachesongpi kali, Edison Tokbi aphan le nelitum kachesongpi kali nelitum ke. Karbi akhei apharman si nelitum ke kachesong apot alang jongsi, alang Karbi pina apot, alang jongsi mo kopine akeduk sung duko pote la non sonsi nelitum ke imna longri longpat jokvan nangji apot arjap thi nelitum ke chesongpo nelitum ke. Arjap pipo, amuk neli le pholok tame son, amuk hala le pholok tame son nelitum ke arjap thipo. Nelitum ke labangso karjap ke nelitum ke ingri relo nelitum ke. Tang cholo kardom. Chorolo ladak nanglitum thek-ik longlo, non ladak, dak Litsong Rongphar dak hem kangsam pen nangjokdet pen dak penang an klemrapet aliri sangho lapen alangliphan ning kechethe arat atum chetongdunsi poho pen kangthum karni asai dengpon-etlo lapen alangliphan non amat ke Nijang Karbi Anglong dak Phelangpi methang arbung along ansi chepale ponlo, lasi kevang chelang apor ahut labangso case aputhak ko-ansi, ko-an angdeng si lema ahokpet pen ladak CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan akoi kipipon. Ladak ke FIR kipivek ke kali sitame alangliphan akoi karbok labang ke alanglitum arideng sitame thangnat lapuson kiputhip aphan evidence ave. Sitame alangliphan anong kejupon mate alangliphan akoi karbokpon la ko-an ahok ma ke ilitum aporsi nangthanpo lapen labangso akesung mate labangso alam ke aputhak ko-an angdeng si non nangle thuji ma labang ke mo ilitum aphan aporsi nangthanpo tangte non NE Karbi Live kelangvoi kadokave kachinghon NE Karbi Live a-viewers don atum aphan sitame chorolo lapen nanglitum aphan kurvangthu pajir-iklo, kurvangthu.